Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре сирпӗнекен хатӗрсем пытарнӑ вырӑн тупнӑ. Теракт тума хатӗрленни пирки уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пысӑк хуласене туххӑмрах ҫитме пулать. Шупашкарти аэропортран каллех самолетсем вӗҫме пуҫларӗҫ. Ҫимӗк кунӗсенче республикӑри масарсене хупаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхасни ҫапла тума хистет. Паян Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 88 ҫынна шута илнӗ. Вӗсен хисепӗ 3061 ҫынна ҫитнӗ. Ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чире парӑнтаракансем нумайланнӑ. 1319 ҫын ку амакран сывалнӑ. Кӑшӑллӑ вирусран пурнӑҫран уйрӑлнисем вунтӑваттӑн. Ку эрне вӗҫӗнче православи тӗнне ӗненекенсем Ҫимӗк уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Анчах кӑҫал пурнӑҫран уйрӑлнӑ ҫынсене ытти чухнехи пек ҫӑва ҫине кайса асӑнма пулмӗ. Палӑртнӑ кунсенче республикӑри масарсем хупӑ пулӗҫ. Ҫак йӗркене Роспотребнадзор уйрӑмӗн ӗҫченӗсем кӑшӑллӑ вируса алхасма чарас тӗллевпе сӗннӗ. Ҫимӗк кунӗ православи тӗнне ӗненекенсемшӗн уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл ҫулсеренех ял-йыша, тӑвансене, пӗлӗшсене пӗр ҫӗре, масар ҫине пухаканччӗ. Ҫавӑнпах ҫынсем аякран тӑван ялӗсене васкатчӗҫ. Анчах кӑҫал кӑшӑллӑ вируса пула ҫак хӑнӑхнӑ йӑларан пӑрӑнма тивет. Ку масар ҫинче нумай халӑх пухӑннипе, ҫавӑн пекех унта санитари йӗркисене пӑхӑнма май ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Кӗҫех Троица праҫникӗ ҫывхарать. Республикӑра коронавирус чирӗ пур пирки ҫӑвасене, чиркӳсене каяс марччӗ. Сывлӑха упрамалла, ҫынсем нумай пухӑннӑ вырӑнсене каймалла мар. Республикӑра коронавирус чирӗ халӗ чакмасть-ха. Ҫак мелсене пӑхӑнса тӑрсан республикӑри лару-тӑру лайӑхланасса шанатпӑр. Пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӑвансене, юлташсене кӑҫал килте асӑнни вырӑнлӑрах пулӗ. Ҫавӑнпа та Ҫимӗк кунӗсенче республикӑри 944 масара, халӑх йышлӑ пухӑнакан асӑну вырӑнӗсене, чиркӳсемпе кӗлӗ ҫурчӗсене хупаҫҫӗ. Асӑрхануллӑ пулни, сывлӑха упрани пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та ҫирӗп йӗркесене пӑхӑнмаллах. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Ыран Шупашкарти Таса Татьяна чиркӗвӗнче Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗпе Варнавӑпа сывпуллашаҫҫӗ. Наци телекуравӗ ӗҫ-пуҫа 10 сехет те 30 минутра тӳрӗ эфирта кӑтартать. Халӗ ытти хыпарсем патне. Инвесторсене кунта паха майсем туса панӑ. Лаптӑксене шывпа, газпа тата электричествӑпа тивӗҫтернӗ. Шупашкарти индустри паркӗсен проектне пурнӑҫа кӗртме республика хыснинчен 470 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Кунта тӗпленнӗ усламҫӑсемпе республика ертӳҫи Олег Николаев паллашрӗ. Шупашкарти индустри паркӗн пӗрремӗш лапамне 2015-мӗш ҫултах тума пуҫланӑ. Вӑл 23 гектар ытларах йышӑнать. Паян кунта электричество, шыв, газ ҫитернӗ, асфальт ҫул, тротуар тунӑ. Парк резиденчӗсем хальлӗхе саккӑрӑн. 346 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ вӗсем. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен шучӗ палӑрмаллах ӳсмелле. Каскад наукӑпа производство пӗрлешӗвӗ 1991-мӗш ҫултах йӗркеленнӗ. Электротехника тата машиностроени хатӗрӗсене кӑларать. Пӗчӗк вольтлӑ хатӗрсене транспорт, хими, апат-ҫимӗҫ тата нефтьпе газ промышленноҫӗнче усӑ кураҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗ лаптӑксене йышӑнса ӗҫе йӗркелесе янӑранпа продукци калӑпӑшӗ те ӳсрӗ, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те пысӑкланчӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркелеме май килнине пӗлтерет пӗрлешӳ тӗп директорӗ Александр Телешев. Эпир куратпӑр ӗнтӗ, предпринимательсем хӑйсен производство объекчӗсене ҫакӑнта ҫӑмӑллӑнрах йӗркелеме пултараҫҫӗ. Анчах та калас пулать, ҫак ҫӑмӑллӑхсем пур пулин те пӑртак кӑлтӑксем те пур. Ытларах предпринимательсем, тен, патшалӑхӑн тӗрлӗ енлӗ пулӑшу мӗнле пуррисем пирки пӗлсех тӑмаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вот паянхи кун тӗрлӗ енлӗ ресурс илсе тӑрас чухне кашни ресурс организаципех хӑйӗнпе калаҫнинчен, вӗсемпе ӗҫленинчен те ман шутпа пӗртак кансӗрлӗхсем пур. Ҫавӑнпа та вот ҫывӑх вӑхӑтра эпир ӗнтӗ управляющий компани туса кашни инвесторпе ӗҫлесе ҫак япаласене ӗнтӗ пурнӑҫра урӑхла йӗркелесе пырас тӗллев лартнӑ хамӑр ума. Индустри паркӗн иккӗмӗш пайӗнче 16 резидентран 12-шӗ ҫӗр лаптӑкӗсене йышӑннӑ. Производство йӗркелеме вӗсем пӗтӗмпе 60 миллион тенкӗ инвестици хывнӑ, 26 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Хальлӗхе кунта газпа электричество ыйтӑвӗ ҫивӗч пулин те ҫитес вӑхӑтра вӗсене татса памалла. Вара кунта вырнаҫнӑ предприятисем те тулли хӑватпа ӗҫлесе кайӗҫ. Темӗн те туса кӑларӗҫ кунта. Ҫурт витмелли хатӗрсем, виҫӗ виҫеллӗ хӳмесем, чӳречесемпе пусмасем тата строительствӑра усӑ куракан ытти япаласем те, шывра ишекен ҫуртсем те ӑсталама палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика ертӳҫи. Ертӳҫи Олег Николаев резидентсем тунӑ ӗҫсемпе тата вӗсен тӗллевӗсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн усламҫӑсен пуҫарӑвӗсене пурнӑҫлама, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма пулӑшас тесе ҫӗнӗ йышӑнусем тӑвассине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Кӑҫал ҫанталӑк час-час улшӑнни ҫӗр ӗҫченӗн чӑтӑмлӑхне тӗрӗслет. Юр, пӑр, ҫумӑр ҫуни пысӑк чӑрмав кӳрет. Республикӑри хуҫалӑхсенче акма палӑртнинчен 2000 гектар ытларах та ӗҫе кӗртнӗ. Апла пулин те Чӑваш Енри пур хуҫалӑхра та ҫуракие вӗҫлемен-ха. Республикӑра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акассипе план тултарнӑ. Хальлӗхе 195 000 гектар ҫинче ҫурхисем вӑй илеҫҫӗ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кун ҫумне тата 2-3 пин гектар хутшӑнма пултарать. Ҫумӑр тата пӑр ҫунипе республикӑри 33 пӗчӗк хуҫалӑхра ҫуракие вӗҫлеймен-ха. Ҫурхисенчен ытларах урпа акаҫҫӗ, 90 пин гектар ытла вырӑн йышӑнать. Ҫумӑр пӑр ҫуни ҫӗрулми лартма чӑрмантарать пулин те ку енпе кая юлман-ха. Ҫӗр халь пиҫсе ҫеҫ ҫитнӗ. Ҫитменнине пирӗн тӑрӑхра ир пулаканнипе мар, вӑтам ҫитӗнекен ҫӗрулмипе ӗҫлеҫҫӗ. Хальлӗхе 4000 ытларах гектар ҫинче лартнӑ. Патӑрьелсем, Куславккасем, Каҫалсем ку енпе ӑнӑҫлӑ вӑй хураҫҫӗ. Ку районсенче иккӗмӗш ҫӑкӑра лартнӑ лаптӑк 600 гектартан та иртет. Шӑмӑршӑсем плана тултарнӑ. Элӗкпе Пӑрачкавра ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫӗрпӳре 2014 ҫултах Таса шыв федераци программипе каяш шывсене тасатакан тытӑм тунӑ, анчах унпа халӗ те усӑ кураймаҫҫӗ. Талӑкне 4200 кублӑ метр вараланчӑк шывсене тасатмалла кунта. Анчах мӗнпур хатӗр ӗҫсӗр ларать. Сӑлтавӗ вӑхӑтра ӗҫсене кирлӗ пек пурнӑҫламаннинче. Вӗҫне-хӗрне ҫитерес тесен хушма производствӑсем хӑпартмалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Ҫӗрпӳре пулнӑ май лару-тӑрупа паллашрӗ. Ҫитес вӑхӑтра ку ыйтупа канашлу ирттерессине пӗлтерчӗ. Мускава, Питӗре, Сочие тата Симферополе. Шупашкарти аэропортран каллех самолетсем вӗҫме пуҫларӗҫ. Хальлӗхе Раҫҫей тӗп хулине кун урлӑ вӗҫме май пур. Ҫӗртме уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен рейссем кашни кунах пулӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен тата тепӗр рейс хушӑнӗ. Ҫитес кунсенче Симферополе самолет вӗҫме пуҫлӗ. Малтанлӑха эрнере пӗр рейс пулсан уйӑх вӗҫнелле виҫҫӗ пулӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн ҫурринчен Питӗре те самолет кайӗ. Аэропортсенче ҫирӗп хӑрушсӑрлӑх йӗрки, хӳтӗлев хатӗрӗсемсӗр кӗртмеҫҫӗ. Кунта ӑсатса яракансем те, кӗтсе илекенсем те пулмалла мар. Кӗнӗ чухне ӳт температурине виҫӗҫ, алӑсене дезинфекци тума шӗвексем пулӗҫ. Шупашкара вӗҫсе килекенсен икӗ эрне килте лармалла. Ҫанталӑк ирӗк парсан вӗҫсе килекенсене вокзала шала кӗртмӗҫ. Чӑматансене те тултах парса хапхаран кӑларса ярӗҫ. Ку, паллах, халӑх йышлӑ пухӑнасран сыхлӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен виҫӗ ҫултан пуҫласа 16 ҫулхи ача ӳстерекен ҫемьесем пулӑшу укҫи илме пуҫларӗҫ. Патшалӑх паракан хушма тӳлев нумай кил-йышсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарта пурӑнакан пилӗк ача ҫитӗнтерекен Григорьевсем ҫак пулӑшӑва малтанхи кунах илме пултарнӑ. Укҫа-тенкӗпе ачасене кирлӗ япаласем туянас тӗллевлӗ. Ҫирӗп ҫемье – ҫӗршыв тӗрекӗ. Ачи-пӑчине тивӗҫлӗ пӑхса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем ӳстерме тӑрӑшакан Григорьевсем хушма укҫа-тенке тивӗҫнишӗн савӑнӑҫне пытармаҫҫӗ. Ҫемьере пилӗк ача-ҫке, пурне те пӑхмалла, аталантармалла, вӗрентмелле. Килте лармалли тапхӑр вара чылай ҫемьешӗн йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратрӗ. Ачасем валли хушма туянусем тума та тиврӗ, тет Татьяна Григорьева. Тӗпрен илсен, вӗсен кулленхи пурнӑҫне кӑсӑклатмалли хатӗр-хӗтӗр. Патшалӑх пулӑшӑвӗ питӗ туйӑмлӑ хальхи саманара пушшех. Вӑл укҫана ӗнтӗ эпир патшалӑх уйӑрса панӑ укҫана, кашни ачашӑн панӑ укҫана ачасем ҫине анчах тӑкаклама шутларӑмӑр. Кашнин хӑйӗн шухӑшне шута илсе, хӑйӗн ӗмӗтне шута илсе кашнинне пысӑк япаласенчен пирӗн компьютер ҫумӗн техники кирлӗ. Вот ҫав ксерокопи, сканер ҫав япаласем илесшӗн. Каларӑм ӗнтӗ, сӑмахран, крыша валли велосипед туянасшӑн. Ачасене валли, шкул валли шкул форми, спорт форми тата атӑ-пушмак. Вот унтан тата компьютерне те ҫӗнетсен юрать. Уже пирӗн халь вӑл кивелсе ҫитнӗ. Ҫавӑн пек только ачасем ҫине анчах пӗтерме шутлатпӑр. Григорьевсен ҫемье пуҫлӑхӗ кил-ҫурт хӑпартас тытӑмра вӑй хунӑран иртнӗ уйӑхсенче ӗҫсӗр ларнӑпа пӗрех ҫемье енчӗкне тултарма май килмен. Хушма пулӑшу пани ҫак тапхӑрта питӗ хаклӑ парне. Июнӗн пӗрремӗшӗччен эпир 1576 ҫемьене ҫак. Пӗр хутчен 10 000 тӳлемелли йышӑну турӑмӑр. Пӗтӗмпе июнӗн пӗрремӗшӗнче 1 миллиард та 500 миллион укҫа куҫарса патӑмӑр. Ҫак ҫемьесенче 150 000 ытла ача тивӗҫлӗ патшалӑх пулӑшӑвне пулчӗ. Ҫакнашкал заявленисене малалла та тӑсатпӑр. Аса илтеретпӗр, заявленисене юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен Пӗрлехи патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ ҫырмалла. Чӑваш Енре теракт тӑвассине сирнӗ. Кун пирки Следстви комитечӗ пӗлтерет. Ӗнер каҫхине Ҫӗнӗ Шупашкарта «Химпром» предприятирен пуҫласа Тутаркасси енне каякан ҫула полици хупса хунӑ. Паян та водительсене урӑх ҫулпа кайма сӗнеҫҫӗ. Уйра хӑрушсӑрлӑх службин, пушар ҫӑлавӗн тата полици ӗҫченӗсене асӑрханӑ ҫынсем ҫывӑхра вырнаҫнӑ «Химпром» тата «Хӗвел» заводсем патне кӗртеҫҫӗ. Предприятисем ытти чухнехи пекех ӗҫлеҫҫӗ. Мӗн пулса иртнине пире Следстви комитечӗ пӗлтерчӗ. Кунта ҫынсем хӑйсем тӗллӗн тунӑ, сирпӗнекен хатӗрсем пытарнӑ вырӑн тупнӑ. Теракт тума хатӗрленни пирки уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ преступление кам тума пултарнине шыраҫҫӗ, следстви ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Экологи наци проекчӗ нумай ҫул выртакан ҫӳп-ҫап куписене рекультивацилеме май парать. Ҫак майпа элӗксем те усӑ кураҫҫӗ. Ку ҫӳп-ҫап тӑвӗсем иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенчех йӗркеленнӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн Элӗк салинчи тата ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансен пӑшӑрханӑвӗ те ӳссех пынӑ. Ял хуҫалӑхра усӑ курмалли 8 гектар тухӑҫлӑ ҫӗр ҫинче хытӑ каяш купи сарӑлса выртать. Шӑрши вара пӗтӗм таврана ҫавӑрса илет. 2013 ҫулта эпир проект заказать турӑмӑр район укҫипе. 2018 ҫулта Росприроднадзор экспертиза витӗр проектне кӑлартӑмӑр. Вара тепӗр ҫулта эпир Центр ценообразования Минстрой Чӑваш Республикин Минстройӗнче тоже экспертиза тухрӑмӑр. Вара эпир кӗрсе юлтӑмӑр Раҫҫей Федераци нацпроекчӗ экологи проект. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама федераци хыснинчен 24 миллион та 644 пин, республика хыснинчен 236 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. План тӑрӑх рекультивацие чӳк уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Подрядчик утӑ-ҫурла уйӑхӗнче ӗҫе пӗтерме шантарать. Ҫак мусора пӗтӗмӗшле пӗр гектар ҫине пухса питӗ илемлӗ курган туса хураҫҫӗ ӗнтӗ. Паллах, 6 гектар ытларах пушаннӑ ҫӗр ҫинче ытти ӗҫсене йӗркелеме пулӗ. Ку хуть те мӗнле ӗҫ пулма пултарӗ. Тен, акса хӑварӗҫ, тен, завод туса лартӗҫ. Ҫак, паллах, ӗнтӗ ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те тума май парӗ, пурнӑҫа та пачах та урӑхлама йӗркелеме пулӑшӗ. Ҫавӑнпа та вот пирӗн шутпа ҫакӑн пек федераци енчен уйӑрса панӑ укҫасене хамӑр пурнӑҫра эпир эффективлӑ усӑ курса пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн эпир хамӑр пурнӑҫа пачах та урӑхла ылмаштарма пултаратпӑр. Ҫакӑн евӗрлӗ каяш куписем малашне пулмалла мар. Кашни ҫӗр лаптӑкне тухӑҫлӑ та витӗмлӗ усӑ курмаллине палӑртрӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Раҫҫей почти чӑваш тӗрриллӗ марка кӑларнӑ. Унта Екатерина Ефремова маҫтӑр 1940-мӗш ҫулсенче тӗрленӗ минтер пичӗн пӗр пайне сӑнланӑ. Ҫак маркӑна республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Ӑна 180 пин тиражпа кӑларнӑ. Раҫҫей почти ҫак ярӑмра тутар, карели тата мари тӗрриллӗ маркисем те пичетленӗ. Тӗрӗ кашни халӑхӑн хӑйне евӗрлӗхне палӑртать, ун пуян историне сӑнлать. Марка кӑларакансем ҫакна шута илнӗ те. Ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен тӗп почтамтра ӑна ятарлӑ уяв штемпелӗпе ҫирӗплетме пулать. Ҫитес вӑхӑтра вара чӑваш гербӗллӗ марка тухӗ. Ун ҫине ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче штемпель лартма пулӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.